Esakinan ta esenanan straño na kuminsamentu di siglo pasá. Wak e karanan aki bon. Bo a para pa pensa kaba ku tur e hendenan aki a bai for di e mundu aki kaba? Niun di nan ta meimei di nos mas. Nan a biba. Nan a traha. Nan a kore tras di nan soñonan. Nan tabata felis. Pero tur kos a bai. I bo ta einan pensando solamente riba e kosnan di e bida aki? Manera kos ku nunka e lo kaba. Ki lokura! Meskos ku e imágennan aki, aki shen aña, niun hende ku ta wak e video aki lo no ta na bida. Nos ta solamente un generashon mas di asina tantu ku a pasa kaba den e planeta aki. Un promedio di 56 miyon hende ta fayesé kada aña. Hopi di e morto aki lo sosodé leu, otronan lo sosodé meimei di nos. Señor, laga mi sa mi fin i kuantu mi dianan ta, laga mi sa kon pasahero mi ta. Bida ta un vlam frágil, kualke momento, sin previo aviso, e por paga. Maske hende Yega na shen aña largu, esei no ta nada. Loke ta largu di bèrdat ta eternidat. Pasobra aya no ta konta e dianan, lunanan òf añanan. Bida den eternidat lo no kaba nunka, pero ta e eternidat ei ser humano ta ignorá mas. I nan ta biba nan bida manera ta aki riba mundu so. Un kos ta sigur, tur esnan ku a bai a pasa pa eternidat ku Dios òf leu for di dje. No ta bala pena gasta e tempu kòrtiku ku nos tin aki riba tera ku loke ta momentaño i pasahero. Tur kos ta pasa i ta kaba na un velosidat spantoso. Nos ta mira hende buskando un kurpa perfekto, e propuestanan pa bira riku lié, pero ora morto yega, i e lo yega, di kiko lo bal tur esei? E úniko propiedat ku lo bo hiba di e bida aki ta bo alma. Esun ku ta invertí den futuro di su alma tin mas plaser den loke ta ward'é ku den e kosnan insignifikante di e mundu aki. Imaginá bo mes pasando eternidat ku Dios, na un lugá sin doló, sin lágrima, ni rekuerdonan di pasado. Awor, lo bo no ke ni imaginá kiko ta nifiká pasa eternidat leu for di dje, e lugá kaminda tin yoramentu i mordementu riba djente. Balorisá mes loke ta eterno, no loke ta riba tera. Tene siguransa di destino di bo alma den eternidat. No biba ni un dia sin tene siguransa di bo salbashon. Hasi esei awor, pasobra bo bida ta pasando. No traha pa e kuminda ku ta peresé, ma pa e kuminda ku ta permanesé pa bida eterno, lokual e Yu di hende lo duna boso, pasobra ta riba dje e Tata, esta Dios, a pone su seyo.